Muna nga itsura, seryoso ang atong istorya. Pero anti sinaday no. Maayong adlaw sa inyo nga tanan, ilabi na gid sa nagalantaw dira sa akon sa may Montreal, Canada. Tani, kamo naman ang ara sa maayo nga kahimtangan. Kag madamo nga salamat sa paglantaw sa akon nga mga videos kag sa inyo nga mga suporta. Halong gid kamo dira. Nag-request kamo, pwes pag-request ara dayon. Hambal ka mo, himui abi palihog video atong nagkaratabo nga giri na mo sa airport. Okay, approve. Ari na. Damo ka mo. Reaction ko iniday tungod sang giri na mo to sa airport. Amon agani nga akong itsura subong seryoso. Seryoso. Oh no. Atong giri na mo may duha, positibo, negatibo. Unahon tang positibo. Ang mga crew, kalmado. Amo na ganyan nami ako sa Cebu Pacific, kay kakakalmado sila. Labi na gid, mga crew nila, tananam. Kadua, may lalaki dito nga naghambal. Relax lang kamo. Kay ayuso nilang sitwasyon baw kampiyon. Nanamian ko to kay Choy, kay ginapa-relax yang mga upod. Pero Choy, biskan ano mo ka pa-relax, kung na sila mga batinggilan, way ka may mo. Amo gina ako nga nabalaan. Wala ka gid sang may mahimo sa mga tawo nga batinggilan. Negatibo. Muning kampiyon. Oh, no. Kadamo dito sang negatibo. Isa-isa on tas la punto por punto na naman. Una, travel ban. Wala ka mo kay hindi ko ng travel ban? Pag-research ka mo, pagbasa ka mo sa internet, no, Diyos ko. Gakatol lang akong bagol sa inyo. Anong wala nyo naintindihan sa hambal nga travel ban? Nga ara pa da ka mo sa airport. Hindi gani pwede kagwa. Anong gusto ninyo? Bakasyon? Hindi niya bakasyon. Mamamba ka mo nga, ay gusto namon makapiling ang aming pamilya. Ay di puter ya. May masakit gani nga base maglinap. Tamo nang insindihon nyo. Ipasulod sa inyo nga sentido kumun. Ikaduha. May right ka mo mangakig. Ara na tada. Kasi syempre sa amo na ang sitwasyon, hindi mo gimapungga ng imong balat tiyagon. May right ka mo mga kig, oo. Pero, wala ka mo yung right nga mangyaw-yaw dira sang mga tao. Lantawan asang sininggitan nyo, may singgita ka mo Tagalog, Ilonggo, English, tanawan ako. Ang crew, gapamusi-musi sang matay sa kilid. Nagsala-salang utot yan sang pamati sa inyo. Ikatatlo. Kung ikaw akig pangakig, wala English sanay, gi. Ay, tinunto. Sang sobra ni mo ka English, nagprotikol ka na kung ano-ano nang gagwa sa baba mo. Hindi ko na maintindihan kaya nga nagapinauna-una ng English gwa sa baba ni mo. Hindi na maintindihan. Tapos mahambal ka pa nga. Coordinate with you. Kanino nakikipag-coordinate? What is this coordination all about? Baw kampiyon. Puros coordination. Amo nagani nga kung kamo akig. Pues pangakig, okay. Basta wala lang English sana kay Diyos ko kasakit sa dalunggan. Okay, ge? Tandaiin na. Tapos ang imong nga tingog, halong-halongi. Kaya nga nagwa ng tingog mo nga lalaki na lipat ka, Diyos ko, nakatube ka gali.